Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». 2025-2026-тәи аҵара шықәс аҩбатәи азыбжа алагамҭазы аҵара аминистрраҿы аиԥыларақәа мҩаԥысуеит. Убас уажәааигәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҵара аминистрра анапхгареи русеицура арӷәӷәаразы еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы азанааҭтә хырхарҭатә усеицура, ашкол хәыҷқәа рреспубликатә амаҭәартә олимпиада амҩаԥгара, апедагогикатә факультет аушьҭымҭацәа ашколқәа рахь реихшара уҳәа убас азҵаарақәа рацәан. Аиԥылара алҵшәақәа рыла иалкаахаз ахырхарҭақәа, урҭ рыӡбашьа зымҩақәас ирбо ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Аԥсны аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Гиви-иԥҳа Шамба. Апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Константин-иԥҳа Кәакәасқьыр. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи апроректор Роман Саид-иԥа Дбар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Баҭал Антипа-иԥа Ҳагәышь. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа зегьы бзиала шәаабеит, иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Хьыбла Гиви-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагарц сҭахуп ҳаицәажәара. Ишысҳәаз еиԥш, нас, ари ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи имаҷымкәа аиԥыларақәа мҩаԥыжәгахьеит. Иара убарҭ аиԥыларақәа рахь ҳаиасаанӡа, хаҭала шәазааҭгыларц сҭахуп, иааркьаҿны акәзаргьы, нас, аҵара шықәс аҩбатәи азыбжа хацыркуп, абраҟа иҟоума, иаҳҳәап, проблемақәак, зыӡбара иаразнак ирласны ихымԥадатәины ишәыԥхьаӡо? Хымԥада, актәи ашықәс азыбжа иаҳнарбеит еиуеиԥшым азҵаарақәа, ҳасабтәыс ҳаԥхьа иқәгылаз, зегь раԥхьаӡа иргылан арҵаҩцәа ашколқәа рҿы рзымхара. Уи азҵаара ахы инаркны аҵыхәанӡа иӡбоуп ҳәа шәасҳәар ииашаӡам, иахьынӡалшо ҳаҿуп. Аицхыраарақәа, аимадарақәа ҳамоуп аҳәынҭқарратә университетгьы ҳаргьы, иара убасгьы аицхыраара ҳамоуп ашколқәа рыбжьара, араионқәа рыбжьара, абас ҳаицхырааны џьара-џьара ари арҵаҩцәа рзымхара апроблема ҳасабхеит, аха иахьа уажәраанӡа уи макьана азыҳәан инагӡаны иӡбаӡам. Избан акәзар, ишаҳдыруа еиԥш, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзыҳәан арҵаҩцәа ҳагуп. Уигьы амзызқәа хымԥада ирацәаны ишыҟоу зегьы ижәдыруеит. Арҵаҩы истатус алаҟәра, иулафахәы, иахьатәи аамҭа иақәнамго, абарҭ зегьы-зегьы апроблемақәа ицәырнагоит арҵаҩцәа ашкол ахь анеира иахьырҭахым. Ҳараӡак аҿарацәа. Иазгәасҭар сҭахуп, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзыҳәан, иаҳҳәап, химиа, физика, биологиа акәзар, иара ахаҭа ауниверситет аҿы, афакультетқәа рҿы, апедагогикатә ҟәшаҿы иҟаӡам астудентцәа. Убриаҟара ҳара ҳашколқәа ихарҭәааны инагӡаны, да, аспециалистцәа ҳаурц азыҳәан. Ауниверситети ҳареи иҳамоу аусмҩаԥгатәқәа даараӡа ирацәоуп азыҳәаны, аимадара бзиа ҳабжьалеит абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны, изныкымкәа ҳаиԥылахьеит, ҳаицәажәахьеит, амаҭәартә олимпиадақәа ирызкны, еиуеиԥшым аԥышәарақәа ҳашкол аҿы имҩаԥааго, дара ауниверситет аҿы имҩаԥааго аԥышәарақәа ирызкны аицәажәарақәа рацәаны иҳаман, нас еиуеиԥшым ауснапгатәқәа ҳаицхырааны иҟаҳҵаша ҳрылацәажәахьеит, аусмҩаԥгатәқәа ҳрылагахьеит ушьҭа, нас хықәкыла, хәҭа-хәҭала еихәшаны аҟаҵара ҳгәы иҭоуп ҳаргьы, дара аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәагьы, аимадара бзиа ҳабжьалеит. Роман Саид-иԥа, иазгәашәҭарц исҭаху, нас, зегь раԥхьаӡагьы абри ахырхарҭаҿы иарбану иҿыцны иашәырбаз, мамзаргьы иҟаз, убри иацышәҵома? Ишԥаҟоу, убри ҳашәҳәарц сҭахын. Знеишьа ҿыцқәас иалышәкаауеи? Иаҳзыӡырҩуа зегьы бзиара шәымаз. Ауниверситети аҵара министрреи реимадара даара ҵак ду змоу усуп. Ари акоординациатә аилатәара иҳамаз ушьҭа аҩбатәи, аиашаз, ари хәышықәса рыҩнуҵҟа ари аус ԥсыҽны иҟан. Уажәы, нас, иҳарҿыцуеит, иацаҳҵоит, избан акәзар, ари аус ала зегьыҵәҟьа ҳзыӡбом, аха апроблемақәа иҟоу зны ҳрылацәажәаны, апроблема уаламцәажәакәа, анализ азымукәа, аӡбашьа уақәшәаӡом. Уи азыҳәан аԥхьаӡа ҳарҭ иргыланы ҳа ҳпроблемақәа шьҭаҳхт, ашкол апроблема, ауниверситет апроблема. Хәадараны сара исыԥхьаӡо ус иҟоуп, даҽакала арҵаҩы ҳаизныҟәароуп. Избан акәзар, арҵаҩы ифункциа, ироль аҭоурых аҿы акәзаат, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аамҭаҿы ҷыдала иалкааны иҟоуп ҳкультура аҩнуҵҟа. Адырра амацара акәӡам, ааӡараҿгьы иара абас иалкаау фигуроуп, уи аҟнытә иара ирольгьы даҽакалагьы азныҟәашьа аҭахуп. Ҳарҭ, нас, ҳанеиқәшәа, иалукааша ҳазлацәажәоз проблема дуқәа ыҟоуп. Иахьатәиала иаразнакала ауниверситет акәзаат, аҵара министр акәзаат, ҳарҭ ҳамчқәа рыла ишьҭухуа аусқәа ракәӡам. Урҭ даара идуу аполитикатә, идеологиатә усқәа роуп, аха уи ҳаламцәажәакәа ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Иалукааша ҳарҭ, арҵаҩцәа, ашколқәа ирызхаӡом. Иаҳҳәап, ашколқәа, ақалақь ашколқәа рымацара ракәӡам. Ари, иаҳҳәап, нас, инамоу ақалақь ашкол атәы иаҳа имариоуп аус, ара ҽакала аԥсҭазаара ыҟоуп, аха ақыҭа ашколқәа ртәы уи апроблема иаҳа иџьбараны иҟоуп азыҳәан, убри зегьы аԥхьа иргыланы ҳастудентцәа апрактика ианцо, ақыҭахь, ақыҭа школқәа рахь рышьҭра. Насгьы уи, нас, уи ус имариам аусуп, аха уигьы еиҿкаатәуп. Ҽакала, ҽа проблемак уалацәажәозар, уи абарҭ апедагогикатә азанааҭқәа усҟаҟара абитуриентцәагь ҳазааӡом. Иҭало маҷуп. Иҭало маҷуп, насгьы уигьы изхылҵуа иаҳараӡак, нас, арҵаҩы иус даара имариам усуп. Даара ицәгьоу усуп азыҳәан, арахьгьы иахәҭоугьы алафахәы амаӡам, егьим азыҳәан, усҟаҟара ирҭахӡам ауниверситет убарҭ азанааҭқәа рҿы аҭалара. Насгьы иоуҳашьҭуа урҭгьы дара целевой рҳәоит, абиуџьет иалго, хықәкылатәи, урҭгьы уахь ицаӡом ихаҳшьҭуа. Ҳарҭ нас ус аԥҟара ҳамоуп, ауаҩы дахушьҭуа ҩышықәса аус имуӡакәа идиплом иоуӡом. Зқьи бжаки адиплом ҵәахны ауниверситет аҿы иҳамоуп, иахьа уажәраанӡа ираҳамҭаӡеит, избан акәзар, иара ахәҭаз аус ҟарымҵаӡеит. Уи нас проблемоуп, есышықәса иацло, иацло иааиуеит. Ҳарҭ нас аамҭа цәгьақәа ыҟан ҳанҭагылаз, аха уи нас аамҭа, аиқәырхара аамҭа акәын, аха иахьа аԥхьаҟа ҳцароуп, уи азыҳәан убри зегьы ҳалацәажәеит, олимпиадақәа ракәзаат, аҵара министр, значит, ашколқәа дара олимпиада мҩаԥыргоит. Ауниверситет иара атәы олимпиада мҩаԥаҳгоит, есышықәса иҳарҿыцуеит, иҿыцны алементқәа алаҳҵоит, иаҳҳәап, сынтәа аушьҭымҭа акласс амацара акәӡам, жәбатәи аклассгьы рхы аладырхәратәы иаҳараӡак апедагогикатә азанааҭқәа президент дықәгыланы апарламент аҿы данцәажәоз иҳәеит, абри ашықәс ақыҭа ашықәс ҳәа иалхны иҳарбоит ҳәа. Убри иарбаны ҳарҭгьы еиқәҳаршәароуп, ирҿыцны, шьҭа 25 шықәса ҵуеит ақыҭа рҵаҩы ҳәа апрограмма. Убри ирҿыцны, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа инақәыршәаны, ирҿыцны, ҽакала ҳазныҟәароуп аҭагылазаашьа, иаҳараӡак ақыҭа ашколқәа. Избан акәзар, ҳарҭ нас иаҳбоит, ауниверситет иҭалоу рҿы ибзианы инубааланы иҟоуп абри апроблемақәа, ашкол иамоу апроблемақәа. Избан акәзар, абитуриент данааилакгьы, аекзамен аниҭио, иубоит абарҭ апробелқәа иҟоу, наҟ-наҟ ари ус иаушьҭуа уалагар, ҳахьнанаго аусқәа даара ицәгьахоит, идеологиак проблемоуп ҳәа ауп са ишысԥхьаӡо, уи азыҳәан абри зегьы ҳазынтәык ҳазхәыцны, ҳҽеибаркны иаҳмыӡбыр, ҽакала ари аус ашьҭыхшьа амаӡам. Хьыбла Гиви-иԥҳа, иахьазы хыԥхьаӡарала иаҳгозар, заҟаҩык арҵаҩцәа иааидкыланы иаҳзынхои, насгьы ихымԥадатәми иахьаҵәҟьа заҟаҩык ыҟазар акәу? Иахьа иааидкыланы иаҳҳәозар, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо 3700-ҩык арҵаҩцәа ҳамоуп. Урҭ рахьынтәи 600 инареиҳаны арҵаҩцәа, нас, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла имцхәны ирымоуп аусмҩаԥгатәқәа. Избан акәзар, ирҭахуп иҵегьы дара ирывагылоу арҵаҩцәа, иазымхо арҵаҩцәа рус хадырҭәаауеит. Абри ауп исҳәарц исҭаху. Аха 137-ҩык арҵаҩцәа абыржәы иҳагуп еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла, 137-ҩык арҵаҩцәа. Нас еиҳараӡакгьы сара сазааҭгылар сҭахуп химиа, биологиа, физика, аҵәаӷәара, абри абарҭ амаҭәарқәа ҳагуп ҳара, нас ҳаргьы абарҭ ауниверситет аҿы инеиуа шәабитуриентцәа рдыррақәа азылаҟәуа факторк убриоуп, ақыҭақәа рҿы, еиҳараӡак араионқәа рҿы дара рзанааҭ иатәым амаҭәар мҩаԥыргоит. Атәы, нас инҭкааҵәҟьаны атәы рыздырӡом азыҳәан имҩаԥырго амаҭәар, хымԥада, уаҵәҟьа алҵшәақәа иаҳа ихьысҳахоит. Ауаҩы иара измаҭәар, нас, азҵара иара иақәнаго, ауаҩы ашкол аҿы ианриҭо, хымԥада, уи алҵшәақәа иаҳа еиӷьхоит, нас иара итәым амаҭәар мҩаԥигоит, избан акәзар, уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам, уаҳа хәыҷӡак акәымзаргьы, амаҭәар дазааигәазар, уи иара идаҳгалоит. Уажәраанӡагьы иазгәашәҭеит, ақыҭақәа рҿы акәын ҳәа еиҳарак уи азҵаара ахьыҟаз, аха сынтәа иаҳнарбеит, исымоу аинформациала, ақалақь школқәа рҿгьы маҭәарк амацарагьы акәӡам, акы, ҩба, хԥа рҟынӡа арҵаҩцәа ахьыҟамгьы. Хьыбла Гиви-иԥҳа, нас аҵара шықәс ианалагоз ишәыганы ихашәырҭәаама, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Зехьынџьара, нас, ақалақь школқәа рҿы иахьынӡаҳалшоз ихаҳарҭәааит арҵаҩцәа, нас, дара ашколқәа дара-дара еицхырааны аспециалистцәа еимдо, уигьы иаанагаӡом ишахәҭоу еиԥш иҟоуп ҳәа, избан акәзар, дара амаҭәар рҿы ирықәнаго асааҭқәа ракәымкәа, инареиҳангьы имҩаԥыргар акәхеит арҵаҩцәа, ажәакала, нас, аха уеизгьы зынӡа амаҭәар ахьымҩаԥысуа ашколқәа ыҟаӡам, аха ахаҭабзиара иаҳа хымԥада еиӷьтәуп, уи уаҟа ацхыраара ҳҭахуп. Нас иахьа ашкол иалго ахәыҷы, рхыԥхьаӡарала иугозар, даараӡа имаҷҩуп арҵаҩы изанааҭ алызхуа, уи шәҳәеит изыхҟьо ҳәа, ауалафахәы, нас арҵаҩы иаҳаҭыр ашьҭыхра. Иара инеизгьы иалгазгьы, иара абиуџьет ала далгеит, нас аҳәынҭқарра ихәашәеит, аха уи иалгаз аушьҭымҭа дцаӡом арҵаҩра. Ашкол ахь днеиӡом, ҳдипломқәагьы уа ишьҭоуп шәҳәеит. Нас ишԥаӡбатәу абри апроблема? Уи адиплом уашьҭаҵаны ҳахәаԥшыргьы алҵшәа аҟаӡам, арҵаҩы аусура инеиуа арҵаҩы дыҟаӡам. Ишԥаҳаӡбар акәу, иаҳҳәап, нас аиҳараӡакгьы афилологиатә факультет иалго рҵаҩра хьоуп, рхы хьхоуп. Шәгәы ишԥаанаго? Ишәасҳәоит, абри конкретла абри азҵаара иӡбыр, иусура маншәалахоит ҳәа иҟаӡам араҟа. Абраҟа абри адаҷ иаҩызоуп, зегьы еицырҳәоуп. Еицырҳәоуп абраҟа. Абраҟа иҟоуп аԥхьа иргыланы, ҳарҭ иаҳҭаху арҵаҩы иааӡароуп. Усми, арҵаҩы дааӡаны ашкол ахь днаҳашьҭыр ҳҭахуп. Ашкол аҟны днеир азыҳәан, ашкол аҟны арҵаҩцәа ыҟазароуп дааӡаны дҳазҭо. Арахьгьы иҟазароуп аимадара, арахьгьы иҟазароуп аимадара. Ауниверситет аҟны ауаҩы, аиаша азыҳәан, зны-зынла ишҳадаҳкыло шәасҳәоит. Ахәыҷы иԥсуара ыҟазар, ԥсуаҵас ихымҩаԥгеит, қьабз ҵасқәа идыруаз зегьы данаҳбалакгьы ҳгәы иаахәоит. Ԥсуала иааӡоу иоуп, ҳаҟны инеиуа абжеиҳан ақыҭа иалҵыз иоуп. Ақыҭа иалҵыз иубарҭоуп, ԥсуала ицәажәашьа, игылашьа, итәашьа, ауаҩы дааӡаны данҳау, ҳара ҳалагоит абри ашкол аҟны иддырҵараны иҟоу ахәҭала ҳалагоит. Убригьы ҟаҵаны, актәи акурс ҳалаганы, убригьы ирҵаны, хәыҷы-хәыҷла дызҳартә ҟаҳҵоит ахәыҷы. Иаҳбарц иаҳҭаху дарбан арҵаҩ? Иааӡоу арҵаҩы днеины ахәыҷқәа рҿаԥхьа дҿырԥшыганы дыҟазароуп. Аха ишԥаҟало убри, аҿырԥшыганы аҟалара азыҳәан иаҭахи? Арҵаҩы ипату иқәҵара аҭахуп. Ишәымдыруеи, ҳара ҳхаан арҵаҩы еиҳаз ҳара аӡәгьы дҳамбаӡеит. Арҵаҩы ҳа ҳзыҳәан дынцәан. Избанзар, убранӡа инаганы иҟан асовет ҳәынҭқарраан арҵаҩы ироль, анцәа иеиԥш ҳихәаԥшуан арҵаҩы. Иахьа дабанӡалаҳга арҵаҩы? Уи еиуеиԥшым амзызқәагьы иахҟьеит, избанзар, уи аибашьра ашьҭахь, ижәдыруеит, аҭаацәаратә ԥарақәа еизго, аҭаацәа ԥарақәа ршәо егьи иналага анаҩс, арҵаҩы длаҳарҟәӡеит зынӡа, избанзар, ҳара ԥара ҳшәеит, ҳхәыҷы хԥа шԥеиоу, ԥшьба шԥеиоу, хәба иоуроуп ҳәа шәымдыруеи азҵаарақәа иҳамаз, иахьагьы зны-зынла ицәырҵуеит уи азҵаарақәа. Аха убри абарҭ зегьы еицырҳәоуп. Аки-аки еицырҳәоуп азыҳәан, иахьа аимадара бзиа иахьоуп иандәықәла, иацы иҳамаӡамызт. Иацы изжәацы иҳамаӡамызт уи аимадара ашколи ауниверситети. Избанзар, ҳарҭ ҳацырганы ҳаан ашкол ахь ҳнеир азин ҳамаӡамызт, арҵаҩцәа амырхуа аҿынӡа иҟан, иҟаз шәзышәымҳәо, ус иҟан. Аха иахьа амҩа убжьоуп ҳанықәу, хәышықәса ҳцәыӡит ҳара. Хәышықәса ҳцәыӡит ашколи ҳареи ҳаимадара аҟны. Убри ашколи ҳареи ҳаимадара иаҳцәыӡыз ауниверситетгьы ианыруеит, иара аԥсҭазаарагьы ианыруеит. Иахьа хәыҷы-хәыҷла абарҭ зегьы, иҭабуп ҳәа ласҳәоит Хана Владимир-иԥҳа, ицәырго азҵаарақәа лхала ицәырылгоит, ҳарҭгьы ҳлыцхраауа, ҳшԥалмыцхраауа, ҳа ҳазҿу акоуп. Абри ҳазҿу ҳус акоуп. Убри аус ақәҿиара иоура азыҳәан аимадара аҭахуп, аицхраара аҭахуп. Зегьы еицырҳәоуп. Абри ауалафахәы аԥхьа иргыланы арҵаҩы уаанӡа ишԥаҟаз, асовет аамҭа азыҳәан арҵаҩы изцозеи, аҷкәынцәа бжеиҳан ақыҭарахь аусура ицон. Избанзар, ақыҭараҿы ианнеилак, аррахь иргаӡомызт усҟан. Ақыҭарақәаҿы инеиуан, насгьы ақыҭараҟны аус зуаз алготақәа иман. Афымцамч рҿы, адгьыл аҿы, зегьы ирбон абри дшышьҭырхуа арҵаҩы. Анҭ ахәыҷқәа игылозгьы уи ауп ирбоз, ари арҵаҩы убранӡа дышьҭыхны ихәаԥшуазар, ҳарҭгьы ҳиеиԥшхандаз ҳәа иҟан. Арҵаҩы иааӡара, ишьҭыхра, истатус аҳаракыра еиҳау егьыҟаӡам иахьа. Убри зегьы еицырҳәоуп изысҳәаз. Ҳазегь ҳаицхыраароуп, ҳазҿу ала, сгәы иаанаго, хәыҷы-хәыҷла иҭаҳгап ҳәа. Алготақәа ртәы анышәҳәа, нас сынтәа ус еиԥш ишьақәдыргылеит ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа, нас «Алашара» ахә 50 процент. Иашоуп, иашоуп. Ааи. Ами, иашоуп. Нас уигьы зҵаарак аӡбозар акәхап. Нас ари адунеи аҿы иахьа ус еиԥш ишьақәгылеит, зҽызыԥсахыз даараӡа ирацәахеит, нас абри арҵаҩы изанааҭгьы убрахь иналаҵаны, жәаҳәарада, уи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ари аетапқәа иахьырхысыз ыҟазар акәхап, азҵаара ӡбашьак арҭазар акәхап, иаҳҳәап, абри адунеи ҿырԥштәқәак ааҳгозар, иҟоума убыс еиԥш иахьа ҳазҿыԥшыша, ҳхы иаҳархәаша абри азҵаара аӡбараҿы, Ирина Константин-иԥҳа? Иара апроблема арҵаҩы изымхара иарбан ҳәынҭқарразаалак зехьынџьара иоуп, хәыҷык ҳара ҳгәы рҟычуама сыздырам, аха акризис зехьынџьара иоуп арҵаҩы изымхара, амаҭәарқәа арҵаҩцәа рызымхара. Уи еиҳараӡакгьы абри апандемиа анаҩс иаҳа иактуалхеит азҵаара. Аиеи, усҟан нас арҵаҩцәагьы ашкол аусура, аимадара анаҩсан, ҿкы ачымазара, нас иҭымҵызгьы рацәаҩхеит арҵаҩцәа. Иара ахаҭа занааҭгьы азхьаԥшрахь хәыҷык иаҳа илаҟәхеит. Еиҳараӡакгьы абра, ишышәҳәаз еиԥш, амаҭәарқәа, абри STEM ҳәа изышьҭоу амаҭәарқәа, аматематика, ахимиа, абиологиа, агеографиа, абарҭ амаҭәарқәа арҵаҩцәа рзымхара адунеиаҿ зехьынџьара иҟоуп. Уи зыӡбахә сҳәо сара аҳәынҭқаррақәа, уажәы ҳара иаҳҳәап, абри иахьатәи ҳарҵаҩы ипроблема аӡбара азыҳәан афинанстә ҭагылазаашьа ихьтә ҳамҳәеи, нас иаҳа инарҭбаауа адгылара ҳҳәеит, альготақәа ҳәа ҳазцәажәо. Убарҭ зегьы ахьыҟоу аҳәынҭқаррақәа рҿгьы, аԥара азҵаара ахьыӡбо, аекономика ду бзиаӡа ахьыҟоу, афинанстә ҭагылазаашьа ахьыбзиоугьы арҵаҩцәа рзымхара ыҟоуп, избанзар арҵаҩы абри иара ихатә гәаԥхарала, игәы азыҳәаны, иҭахны, нас ашкол аҿы аусура ихатә ҷыдарақәа, ахатә ҷыдарақәа амоуп, аԥсихологиа аганахьалагьы ирацәоуп ахәыҷқәа, нас иара абри арацәара азҵаара ӡбазаргьы, анорматив иақәшәо акласс ыҟазаргьы, иахьатәи ахәыҷқәа рҷыдарақәа, иара ахаҭа азанааҭ иацуп астресс, аусура, аҭакԥхықәра, иацуп, азанааҭ иацуп, убырҭ зегьы-зегьы ианрызхәыцлак, абри азанааҭ ахь ицо аҿар, иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас уи асовет аамҭа аԥышәагьы ҳҳәоит, аха усҟан иара азанааҭқәа рхыԥхьаӡарақәагьы маҷын. Иалихуаз ауаҩы еиҳараӡакгьы нас аҳәса ракәын, абри азанааҭ алырхуан. Иахьа убас ахкы рацәахеит азанааҭқәа рхкқәа. Ирацәаны иалырхуа азанааҭқәа анырбалак, арҭ зегьы иацу ааԥсарақәагьы еилыркаауеит, иаҿаргьы ирбоит, нас иара ашкол аҿгьы ианалгалакгьы, ашкол аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьагьы рымбо ахәыҷқәа, аҵаҩцәа, аԥхьа абитуриентцәа, инеиҿдырԥшлак, ҳара ҳзанааҭ, арҵаҩы изанааҭ аконкуренциаҿы иаҵахоит, егьырҭ азанааҭқәа ирыдкыланы ҳахәаԥшуазар. Убырҭ зегьы абри аганахьала азҵаара аӡбароуп, нас, аҳәынҭқарра хықәкыс иамоу. Убри, избанзар, арҵаҩы, ара ишышәҳәаз еиԥш, арҵаҩы ироль, арҵаҩы иҵакы, арҵаҩы истатус аҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳҭахызар, аҳәынҭқарра зыргыло арҵаҩы иоуп. Ашкол, аҵара, ахәыҷы иааӡара, арҵареи ааӡареи иаку процессуп. Аҵара амаҭәар иҵаны адырра иҭаны дмааӡакәа ҳәа иаҟаӡам. Дарбан рҵаҩызаалакгьы дааӡаҩуп. Абра Баҭал Антип-иԥа ииҳәаз иашоуп, дшааӡогь ҳахәаԥшуеит, идырра хәыҷык иахьызҳазаргьы, убригьы факторуп, иҳәеит, абитуриентцәа ҳадаҳкылоит, иҳәеит, иашоуп. Иагьа аҳәынҭқарра аԥара анҟаҵароуп уи жәаҳәарада, хымԥада, аха еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, еснагь ҳаҵахошәа сгәы иабоит сара абри ауалафахәаҿы. Арҵаҩы изанааҭ бизнес-проектӡам, коммерциатә проектӡам. Арҵаҩы аҳәынҭқарра аҟынтә иоуа ауалафахәы еиҿҳарԥшуазар, ҳаҵахошәа збоит, аха убри инаваргыланы, абри аҳәынҭқарра аҟынтәи асоциальный пакет ҳәа иаҟами, убарҭқәа имазароуп абри ҳхы еибарҭәаауа. Укы уи жәаҳәарада, ауалафахәы убыс иаҟазароуп дныҟәнаго. Ашықәс аус иуан аӡәгьы, нас ихы дахәартә еиԥш, аха анеиҩсан абни аԥхынрагьы аус имуа арҵаҩы. Абри аԥхынра аус руеит арҵаҩцәа, цәгьала аџьабаа рбоит аԥхынра. Ушьҭа шәара шәазхәыц аԥхын абри ҳшоура шыҟоу, ҳаклимат шыҟоу, ауаа рацәа рҿы, ԥсихологиалагьы иаҳзаауа ауаа имаҵ ууроуп, имаҵ ууроуп, иргәаԥхом, абри зегьы-зегьы афакторқәа неицылалак, дааԥса дкараха, сентиабр азы иԥсымшьа, уи асовет аамҭа азыҳәангьы ус руан, аиаша уҳәароуп, аха егьа ус акәзаргьы, усҟантәи аамҭа еиҳа ҽакала иҟан. Иԥсымшьаӡакәан арҵаҩы, сентиабр иҵегь ашкол аҿы дымҩахыҵуеит, иахьатәи ҳхәыҷқәа рҟазшьақәа шыҟоу, аҷыдарақәа шыҟоу ала, аратәи аусураҿы аҭакԥхықәра идуу ала, араҵәҟьа, нас уи азҵаара хазы шәалацәажәома сыздырам, аха аҭаацәеи ҳареи ҳаимадарақәа шыҟоу ала, ахәыҷы иаҳа игәы ҭыганы днеит, ахәыҷы иаҳа иԥсы ишьеит, арҵаҩы дааԥсаха убри амоментгьы, избанзар арҵаҩцәа, арҵаҩы пату зиқәҵатәу ҳәа исҳәо, арҵаҩцәа абри изырҭаху дара абарҭ асасааирҭақәа, уа конкуренциа ҟалеит уагьы. Асасааирҭа ҟазҵаз ауаҩы диҭахуп убраҵәҟьа аус зуа, ацәажәара зылшо, ауаа ирацәажәо, коммуникативные способности рымҳәо, телефонла, ҭелла ауаа ирацәажәо, изыҟаҵо, адырра змоу, ауаа рацәажәашьа здыруа, иаазыԥхьо, иара акомпиутер, абарҭ абазатә, ҳҳәап, акәзаргьы, абарҭ зегьы-зегьы идыруа университет ԥшӡала далгеит, ҳарҵаҩы ҳәа ҳаззыԥшу. Ашкол аҿы дымнеиӡакәан, асасааирҭахь днеиуеит, ашықәсан, аамҭа ус иуеит, ашықәсан иаҳа ихы дақәиҭуп. Убри аган, абарҭқәа, арҭ зегьы-зегьы риск ирымҳәо, арҭ зегьы ҳԥырхагоуп. Усҟан, уажәы, иахьа аусураҿгьы ҳалацәажәон, нас абас сцоит абри апроблема анысҳәа, иаҳҳәаз, уи ҳара иҳақәлацәоу арҵаҩцәа, уи рзанааҭгьы бзиа ирбоит, иаҳагьы иазҿлымҳауп, егьа ушьҭа абри аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы, абри ауаажәлар аҿгьы абарҭ амодельқәа ҟарҵахеит, ацәажәашьагь џьара ҭагылазаашьақәак ҟаларгьы иаиааиуеит, ирдыруеит, ахымҩаԥгашьатә ԥышәа рымоуп, аиҿцааратә ԥышәа рымоуп. Ҿыц инеиуа арҵаҩцәа арҭ зегьы анырбалак, иҟоу арцәыҵрақәа зегьы рымдыруа, аӡбахәқәагьы раҳахьеит, ахҭысқәагьы рдыруеит, сызхыз, сызцои, сызгәаҟуеи, иаҳа аԥара рҳарҭак сыԥшаауазар, убри азыҳәан ауп адипломқәагьы ргаӡом, убри шьҭоуп, амала хықәкылатәи ала иҭалазар ауниверситет аҿы, убра сыздырам, хәыҷык иаҳа леишәа ҟаҵатәызар ҟалап, аҵара иҵеит, ицхрааит, идгылеит, ақыҭа аҟынтәи даарышьҭит иқәгәыӷны, убра хәыҷык ламысла цәажәарақәак аҭахызар ҟалап, избанзар ирыцҳахеит. Уи аханатә данҭало, иҵегьы убра еицәажәаны хәыҷык алеишәак, алеишәак аарԥшызар. Ҳарҭ ҳанеиқәшәаз уи аус ҳалацәажәан, ус аԥҟара шьҭаҳхт, убарҭ целевые ҳәа изышьҭоу, бюджетла иалго ауниверситет дара, иара даазышьҭыз, иара ихаҭа договор аиқәшаҳаҭра рнапаҵарҩы, нас иара даналгогьы, далгаанӡагьы аҵара ахьынӡаиҵо, иара даазышьҭыз апрактикаҿ дидикыло, убас ҳдәықәлар, акы алҵыр ҟалап, избан акәзар, ани нас еснагь уи ҳалацәажәоит, иаҳҳәоит, ари жәаны ус иаанхоит. Абра Роман Саид-иԥа ииҳәаз аҿы убра ԥышәа рымоуп атәым ҳәынҭқарра абри астудентцәа, нас ҳара аԥшьбатәи, ахәбатәи акурс, мап, уаҵәҟьа абри ранняя практика педагогическая заанаҵ иаладыргоит ашколқәа рҿы апрактика. Убри иаазышьҭыз ақыҭа ашкол ахьгьы ицар заанаҵы, нас абри арҵаҩы иусура егьи хьанҭазаргьы, астресс ацзаргьы, арҵаҩцәа убас иоуп, знык ашкол ианыҩналалак, знык ахәыҷқәеи дара ус ианеицырулак, убра имҩахыҵыз 100%-к рахь 10%-кгьы нас иаанрыжьыр ашкол, уаланагалоит иара ашкол ахаҭа, убыс иоуп атмосфера аҩныҵҟала. Заанаҵ ашкол ахь ишьҭызар, насгьы даргьы иаҳа иқәыԥшуп, ахәыҷқәагьы иаҳа, нас аамҭа иақәшәоит даргьы ҳҿар ахәыҷқәагьы, нас иахьатәи аамҭа шыҟоу ала, хәыҷык еишьцылар, аус еицырур, абри аԥсихологиала нас раԥхьаҟагьы изықәшәараны иҟоу иаҳҳәап, ахҭысқәагьы иаҳа аӡбашьагьы, насгьы ҿыц иааит, истудентцәоуп, макьана рԥышәагьы иаҳа даҽакалагьы ирыхәаԥшуа иалагоит, нас ани аҵара уалгалак уаннеилак дырҵаҩуп, ишԥаузымдыруеи ҳәа уҳәаргьы абри. Убри аганахьалагьы иаҳа илывагылоит, илхаҵгылоит, ихаҭагьы астудентгьы ҿыц имҩахыҵыз иаҳагьы дашьцылоит, нас даналгалак, са агәра ганы соуп еиҳараҩык шаангыло ашкол аҿы. Аха ани ашкол ауада дмыҩналакәан адиплом даналгалак ауниверситет, даҽа хырхарҭақәак ибар, акәымкәан иаҳа далагалазар, уигьы ԥышәаҵас иазхәыцит, иаҳа ақәҿиарақәа амоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Нас уи еилкаау усуп, афинанстәгьы, аха анаҩсан дара абри ашколқәа рҿгьы аус зуа арҵаҩцәа абри разыҟаҵара, нас зны-зынла убыс иҟаҳҵоит, ҳара иаҳаԥхьоит акурсқәа рҿы ҳара иаҳа ианаҳзыманшәало ҳәа иаҳҳәап, нас аҳәынҭқарраҿы хараҷ иҟаламгьы. Егьи дара амаҭәарқәа, арҵаҩцәа, дара зегьы амала, дара арҵаҩцәагьы рхатә аԥшьгарҭақәа, инициативақәагь ҟарҵалароуп. Маҭәарла дара, маҭәарқәа, амаҭәар арҵаҩцәа, иахьа иашоуп амаҭәар азымхара, аха егьа ус акәзаргьы абри даара аҵак ду амоуп, ахырхарҭа рхы иадырхәоит абри онлайн вариантқәагьы. Уи са исҳәаӡом, арҵаҩи аҵаҩи уи итәы аҽакуп, аха иаҳҳәап, џьара модульқәакгьы, иаҳҳәап, иара арҵаҩгьы ицәыхьанҭоугьы ыҟоуп, периодқәакгьы. Убри аганахьалагьы иахьа қыҭацыԥхьаӡа интернет ыҟоуп. Убри аганахьалагьы арҵаҩы ихаҭагьы хык аирхәароуп, абри аамҭа азыҳәан, абри амодуль азыҳәан, хәыҷык сара нас уадаҩрақәак сымазаргьы, абри абра сизыӡырҩып иҳәап, акы дазхәыцроуп, акы иҵароуп, ихаҭагьы ихы изирҳалароуп, аха егьи иара абри арҵаҩы, абри иусура иаԥырхагамкәангьы, убри рзы гибкие модели рҳәоит, квалификациа аизырҳара азыҳәангьы дара ирызҵаатәуп, дара рҵаҩцәа алагаланы, насгьы дара рҵаҩцәа алагалангьы абри апроблема аӡбарагьы адыԥхьалалатәуп. Иацҵар сҭахуп, ашколи ауниверситети реимадара аквалификациа аизырҳара азыҳәан азҵаарақәа зегьы ашкол ааираҳҭеит, арҵаҩцәа ирҭаху азҵаарақәа ықәдыргылоит ауниверситет аҟны, ианнеилак убарҭ рызҵаарақәа зегьы ауниверситет аҟны арҵаҩцәа иазҟазоу иқәгыланы, еизыҟарҵартә иҟаҳҵо. Уи аимадара иҳамоуп, бзиоуп. Уаҟагьы иҳамоуп аимадара. Уи аимадара бзианы иҳамоуп, уи каҳмыжьӡеит, ареспубликатә аизырҳара, аквалификациа аизырҳара ацентр аус ауеит, уи ҿырԥштәыс иугар ҟалоит, иацумҵозар, уа аԥышәара бзианы иҳамоуп, хымԥада. Ҳара ҳарҵаҩцәагьы даараӡа иргәаԥхоит абри ҳара, убри ҳцентр иҟанаҵо акурсқәа, даараӡа иргәаԥхоит иаҳа, егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи иааны акурсқәа имҩаԥырго аасҭа, абри ацентр аҿынтә иҳауа иаҳа иргәаԥхоит, иаҳа ахархәара иоуеит ҳәа абас иазырыԥхьаӡоит. Лабҿаба, ирбо лабҿаба. Дара ҳара ҳашколқәа, аԥсуа, Аԥснытәи ашколқәа ирықәнаго адыррақәа ацхыраара роуеит. Нас уажәраанӡа шәанцәажәоз иазгәашәҭеит иааиуа абитуриентцәа рдыррақәа хьысҳауп ҳәа. Бзиа избаӡом, нас иаҳҳәап, ани ихароуп, егьи ихароуп ҳәа инеиқәҵа-ааиқәҵо ацәажәара, ахьӡми нас аҭагылазаашьа. Аха, ииашаҵәҟьаны, иаҳҳәап, ашкол иара атәы ҟанаҵароуп, иахәҭоу адырра аҵаҩы инаҭароуп. Уи, хымԥада, ихадоу ԥҟарроуп. Анаҩс ауниверситет аҿы днеиуеит ашкол иалгаз, уаҟагьы иахәҭоу адырра иоуны, анаҩс изанааҭ ахь дхынҳәыроуп. Зегьы еимадоуп, ишышәҳәаз еиԥш. Еимадоуп зегьы. Аха, нас, ус анакәха, иабаҳцәыбжьахеи, иаҳцәыбжьахеи? Иахьатәи, нас, аҿарацәа ашкол ахьгьы инеиуеит, уи иаҟаӡам ус еиԥш, зынӡа инеиӡом ҳәа ҳҳәаргьы ҟалаӡом, иҟоуп, инеиуеит, аха, нас, ани аԥышәа змоу арҵаҩы иахь аҭаацәа еиханы ианцо ыҟоуп, ани ақәыԥшу иаҳа хәыҷык, аха ахәыҷқәагьы иқәыԥшу арҵаҩы даараӡа дырҭахуп иахьатәи аамҭазы, уигьы ыҟоуп. Иабаҳцәыбжьахеи азҵаара раԥхьаӡа иабаӡбатәу? Зегьы уи аҭак аҟаҵара азин шәымоуп, шәгәаанагара. Са сганахьала исҳәо убриоуп, иахьа избо аҭагылазаашьа, ахәыҷы дазыҟаҵаӡам абжеиҳан инеиуа. Зны иаҳҳәеит, ҩынтә иаҳҳәеит, адырраҭарак аҟны ҳхалаҳархәеит, иахьа аԥсуа бызшәеи алитературеи аҟны уаанӡа, сара декан сыҟеижьҭеи 6-ҟа шықәса ҵуеит, игәасҭоит. Инеиуан ирацәаны, 40-ҩык, 60-ҩык рҿынӡа ишыҟаз, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, 10-ҩык, 15-ҩык рҿынӡа илеиуа иалагеит. Избан, агәаҭара ҳалагеит. Ақалақь аҟынтә абызшәеи алитературеи ахь инеиуа аӡәык, аҳа, ҩыџьа неир, уаҳа инеиӡом. Инеиуа зегьы ақыҭа рҿынтә иааз роуп. Шәара шәазхәыц, ақыҭара аҟны апроблемақәа ирацәаны иҟоуп, араҟа аминистр лхаҭыԥуаҩ ибзианы илҳәеит, рҵаҩык физика, математика, химиа иуҭаху зегьы рҵаҩык имҩаԥигоит. Хәыҷык адырра имазар, зегьы ирҭоит, идрыжьлоит, абри ҟаҵа ҳәа. Даҽа хырхарҭак ала аусура уҭахуп, аха излаҟарҵои арҵаҩы дрымамзар? Аха арҵаҩы инеиӡом, ауниверситет аҟны инеиӡом. Химиа инеиуам, физика инеиуам, математика, ижәдыруада, аӡәык-ҩыџьак рыда инеиӡом, имаҷхеит. Избанзар, азыҟаҵара ыҟаӡам. Рызегьы ицо, аҳәаанырцә ицоит, математика бзианы издыруа, физика бзианы издыруа, аха абри шәдырраҭара схы иархәаны, ҳажәлар рахь ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп. Аԥхьа иргыланы иахьа азанааҭқәа ҳара иҳамоу ауниверситет аҟны, азиндырроума, аекономикоума, ҳара ҳҟны адырра иурҭо Урыстәыла иурҭаӡом, иаартны ишәасҳәоит. Избанзар, ҳара ҳҟны ҳзакәанқәа ус руоуп. Ҳақәҵарақәа ус руоуп. Ҳақәҵарақәа Урыстәыла иудырҵаӡом. Ароуп иахьудырҵо. Иалган иаауа ара ус изуӡом. Избанзар, далганы даауеит, Урыстәыла азакәанқәа зегьы идыруа даауеит. Ҳара ҳзакәанқәа Урыстәыла азакәанқәа еиқәшәаӡом. Амҩа ҳануп, аиаша азыҳәан, аиқәыршәара, аха еиқәшәаӡом иахьа уажәраан. Абри азыҳәан аҳәара ҟасҵоит, анацәеи абацәеи иахьа рхәыҷқәа аҳәаанырцә инырышьҭуа, раԥхьа иазхәыцаат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Ҿырԥштәык шәзаазгоит, ара Арман Саид-иԥагьы идыруеит ибзианы, аекономикатә факультет МГУ ицеит. МГУ аҟны актәи аҩбатәи аҭыԥ есышықәса иргоит. Олимпиада. Олимпиадаҟны. Шәгәы ишԥаанаго, ҳастудентцәа актәи аҭыԥ Урыстәыла дуӡӡаҟны иргозар, иахьа уцаны аҵара абоуҵо? Ҳара ҳҟны адырра урҭоит, аха адырра заур зҭаху адырра ирҭоит. Инырышьҭоу рхәыҷқәа аԥхьа иазхәыцроуп, Абри ахәыҷы дцоит, аха ушьҭахьтәи дааратәы. Иахьа сгәы иахәоит, ҳаилатәараҿы, акоординациатә еилакаҿы иаҳҳәеит, абарҭ ицақәоз зегьы асиа ҳамазароуп ҳара. Абри аҳәынҭқарра ҳарџь ишәаз аҟара абрахь иааны аус руа иҟаҵатәуп зегьы. Дара ҳшьҭоит, уахь иаанҿасуеит. Уигь хылаԥшра, хылаԥшра имоур, иахьа аиаша зысҳәо, баша исымҳәаӡеит, рызегьы аимадара ыҟазароуп абра ҳаҩнуҵаҟа. Иаҳшьҭоу даҳдыруазароуп, иааны аус зушагьы даҳдыруазароуп, убри аимадара бзианы ианыҟала, аиқәшаҳаҭра абра Роман Саид-иԥа сынтәа изҿу даараӡа ибзиоуп, аиқәшаҳаҭра уахьгьы ицогьы ирҟаҵатәуп. Адиплом ирымҭо, адиплом арахь иаарышьҭуа, ара дааны аус иуо. Ҳара, амала, аусурҭа ҭыԥ иаҳҭо. Ара еимадазароуп зегьы. Даҽа зҵаарак иазгәашәҭарц исҭаху, уи аҭак ҟашәҵоит хымԥада. Иахьа Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭа уҭалоума, мамзаргьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет уҭалоума, ахәыҷы хазы иҽазыҟаимҵакәа, уи даараӡа иуадаҩуп. Уигьы ыҟоуп, иҟоуп уигьы, аха агәра шәсыргоит, ашкол аҟны иахәҭоу иақәнаго аҟарҵара, ҳарҭ аимадара убас иҟаҳҵеит, ашкол апрограмма инақәыршәаны, ҳара ҳпрограммагьы убри, абри апрограмма ианам, ҳа ҳпрограмма ианӡам. Ашкол апрограмма аниҵа, ҳа ҳпрограмма иара еиқәшәоит. Аивгарақәа рацәаны иҟан. Азиндара аганахьала иҟан, аекономика, рызегьы ҳаидтәаланы ашкол апрограммагьы ҳа ҳпрограммеи еиԥшны иҟаҳҵеит, абри иалго ҭаларатәы. Ҭагылазаашьа ыҟан, ишышәҳәаз еиԥш, узҭамло иҟан, аха иахьа аҭагылазаашьа убранӡа Олег Алықьс-иԥа адҵа ҟаиҵеит, изакәи ҳара ҳпрограммеи дара рпрограммеи еиқәшәаӡом, шәеидтәаланы аус еицыжәуа ҳәан, ҳаидтәаланы апрограмма еиԥшны иҟаҳҵеит. Жәабжь бзиоуп, даараӡа егьџьасшьоит. Хьыбла Гиви-иԥҳа, ажәа шәымоуп, ашкол иагу рацәоуп рҳәеит. Ну, ашкол иагу рацәоуп, уи ҳалацәажәахьеит, иаахҵәаны исҳәазаргьы сыздырам, аха. Изныкымкәа ҳалацәажәеит, хымԥада, иагу зегь раԥхьаӡа иргыланы арҵаҩцәа роуп, аспециалистцәа ибзиоу, адырра бзиа змоу, нас, гәык-ԥсык ала зус иаҿу арҵаҩцәа маҷӡам, аха иҵегьы ҳҭахуп. Аха абыржәы, нас, аҵараиурҭа, иреиҳау аҵараиурҭақәа рыӡбахә анаҳҳәа, сара абра даҽа ганкыс сазааҭгылар сҭахуп. Нас, есымшагьы иҟан убас еиԥш ахәыҷқәа, нас, ашкол программа шьҭикааит, аха уажәшьҭа убри апрограмма инацҵаны илшаӡом. Ԥсабарала илшаӡом уаҳа еиҳау аҵараиура, аха, аиеи, аҭалара. Аха аҭаацәа хымԥада ирҭахуп иреиҳау аҵараиурҭа адиплом икызар ахәыҷы. Уи идырра иақәнагома, илшома, илымшома, уи даҽа зҵааракуп. Адиплом имазар рҭахуп аҭаацәа. Убри инақәыршәаны дцоит иара ауниверситет аҭалара, ддәықәлоит, убраҵәҟьа уиаҟара иҳаракым адыррақәа ааирԥшуеит, нас, аҵара ииҵогьы, нас, илшаӡом, аха аҭаацәа ируам абни адиплом рмоур. Иҟоуп ҳара ҳҿы ишьахәу аколлеџьқәа, азанааҭ, ауаҩы ихы иаирхәаша азанааҭқәа изҭо. Абыржәы аабыкьа ҳара, нас, иҳаман, абас еиԥш еиҿкааны, ацәыргақәҵа, абарҭ аколлеџьқәа зегьы-зегьы иаарԥшын, даараӡа иџьашьаны издызкылазгьы ауаа ҟалеит, ирыздырӡомызт абас еиԥш иҟоу азанааҭқәа ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ироур шалшо. Абас аколлеџьқәагьы ирызхәыцыр бзиан аҭаацәа, нас ахәыҷы иҟалоит ԥсабарала илымшозар, иҟалоит иҭахымзар аҵара. Аха уеизгьы-уеизгьы, нас, аҭаацәа аниқәыӷәӷәалак, нас, дцоит ауниверситет аҭалара. Аиаша азыҳәан, ижәдыруеит, ашкол ареформа аҟаҵара аҭахуп. Ара асааҭқәа Қырҭтәылантәи, мамзаргьы Урыстәылантәи иҟашәҵа ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом. Ҳара асааҭқәа ҳхала иҳаӡбароуп шаҟа сааҭ аҳҭо аҵара. Убри изыҳәан аԥхьа иргыланы аҳәара исымоу убри ауп, абри аколлеџьқәа ишәҳәаз, уаҳа зҭахым коллеџьқәа шәымоуп. Аха ацәыргара аҭахуп. Ицәыргаӡам. Уамашәа изырбеит. Уамашәа изырбеит. Избанзар, ишыҟоу рыздырӡом. Раион цыԥхьаӡа иҟаҵатәуп уи аколлеџьқәа. Избанзар, раион цыԥхьаӡа ианыҟалак, иахьа иҳагу дарбан? Иҳагеи? Уи аелектрик дҳамам, асантехник дҳамам, ашьекатурщик дҳамам. Иааҳгода, амнахьантәи шьоук аауеит, зегьы ҳдыруеит рҳәоит, арахь иахьа иҟарҵаз уаҵәы иԥхасҭахоит. Убри изыҳәан уи ицәыргатәуп, ауаа идырбатәуп. Нас абри ажәбатәи акласс ианалго, убри ареформаҿы ишәырбар ҟало, 10-тәи акласс 4 ҳәа иалгаз азин имоуп 11-тәи, 10-тәи ахь ацара. Иаагьы, иаанхаз азин рымоуп аколлеџьқәа рҭалара. Убас акы аформа ҟаҵаны иҟаҳамҵозар, аха абри аформа аҟаҵара азыҳәан аколлеџьқәа рҭахуп раион цыԥхьаӡа. Аха аколлеџьқәа ус иҟоуп, аха ани аган иавҵахашәа акәымкәа, ицәырганы, идырбаны, абри аус зуо, ихнеиз, ихааиз, ну, рекламаҵас иҟаҵатәуп, абри аӡыргара ҟаҵатәуп, аӡыргара абри иахьа шәызлагаз иацшәҵароуп. Убри аӡыргара ҟалар, сгәы иаанагоит, ауаагьы еилыркаауеит, иахьа арҵаҩра уаҵәы хәышықәса нахьхьи ухынӡаҭоу ара уалганы аусура уалагоит, аҟәрышьгьы бзианы иуоуеит, аҟәрышьгьы бзианы ироуеит дара. Убригьы аҳәара аҭахуп, шаҟа роуа аҟәрышь аусура азыҳәан. Аха абри зегьы изхысҳәаауа еидҳәалоуп, аха абри ареформа хәыҷык 10-тәи ашьҭахь инашәмышьҭын, 10-тәи ахь ҳа ҳахьгьы иахьысҳауа ааӡом нас. Ааи, ааи, убриоуп, убригьы даараӡа ҵак ду амоуп, нас ахәыҷы илымшозар, иҭахымзар, мчыла днаганы иреиҳау аҵараиурҭа дҭаҳҵоит, уи иабанӡа иашоу? Уигьы аҭаацәа рыцхыраара аҭахуп, абраҵәҟьа рыдгылара аҭахуп, реилкаара аҭахуп. Абра Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ҳалгеит ҳаргьы зегьы ԥшӡала, убри инамаданы исҳәарц исҭаху, абра Ҳаԥсны аҩныҵҟа саитқәак аалыртыцыԥхьаӡа цәгьала атәым ҳәынҭқарратәи ҵараиурҭақәа, институтқәа, университетқәа цәгьала арекламақәа цоит. Цәгьала, уи акы иаҭахума уса, ҳара насгьы абри Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟагьы, нас, иаҳҭаху иҷыдоу, иахьӡу, азанааҭқәа ирықәшәома, ирықәымшәома ҳәа акәым, иаҳа хәыҷык имариашәа ианырбалак, аҭаацәа ирацәаны, ҳхыԥхьаӡарагьы маҷуп, ара ҳхәыҷқәагьы, аха убрахьгьы иахнаго рацәаҩхеит. Убригьы иахәаԥштәуп хәыҷык. Анаҩсан, абра ишышәҳәаз еиԥш, Баҭал Антипа-иԥа ишышәҳәаз еиԥш, сара, нас, абри аҭоурых рҵаҩык аҳасабала аусгьы сухьеит, арҵаҩцәагьы срылатәахьеит ирацәаны, уи аганахьала, сара иаразнакала дыздыруан аԥсуа ҳәынҭқарра иалгаз арҵаҩы, аҭоурых арҵаҩы. Университет, аԥсуа университет. Аи, аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы аҭоурых иалгаз ҳарҵаҩи, егьырҭ ианеишьцырԥшлак, иаразнакала издыруан иара урокалагьы. Уи егьырҭ арҵаҩцәа иаҳа рдырра ахьысҳәо ҳәа акәӡам. Аха абри ҳара нас ауниверситет ҳанҭаз иаҳзаԥхьоз ҳлекторцәа, абри рызегьы абри Аԥснытәи аҭоурых, амилаҭ қәԥароума, абри шаҟа жәабжь мацара, абри аҭоурых анаҳзеиҭарҳәоз, зегьы зыдҳәалаз, дара излагылаз, ҳа зегьы нас усҟангьы ҳаргьы ҳастудентцәан, аха убырҭ анарративқәагьы рацәан. Насгьы аҭоурых, Аԥсны аҭоурыхгьы ани шәҟәыла мацара акәӡамызт, нас усгьы аԥсҭазаараҿгьы. Иагьа дырҵаҩы, маҭәар дырҵаҩы бзиазаргьы, уи нас ани Аԥсны аҭоурых уа ирымҵаӡеит, шәҟәыла, быхьшәыла, нас шәҟәыла ирҵеит. Шәҟәыла изҵаз арҵаҩи иара ихаҭа ара дахымскәан, аратәи аԥышәа мҭикәа, аратәи ауниверситет даламгакәа, уа хәыҷык иубон иаразнакала. Анаҩсан, абра аурыс литература, аурыс арҵаҩцәа, алитературеи абызшәеи аурыс маҭәар арҵаҩцәа, ҳара амилаҭ школуп Аԥсны иҳамоу. Амилаҭ школ аҿы аурыс бызшәеи аурыс литературеи аҷыдара амоуп еиҳараӡакгьы абызшәа. Урыстәыла иалгаз арҵаҩы, амаҭәар арҵаҩы аурыс бызшәа, аԥсуа милаҭ школ аҿы, уи аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам, сара амилаҭ, иара дара аурысқәагьы Аԥсны инхо акәзаргьы, амилаҭ ҷыдара ыҟоуп аҳәынҭқарраҿы. Уи иара уи зынӡаск абри аԥсуа бызшәа иаԥсыуам ашкол ҳәа ҳшалацәажәо еиԥш, аурыс бызшәагьы абри уи ахәыҷқәа урысшәала ицәажәоит ҳҳәоит. Уи урысшәала ацәажәареи, аҩреи, аҵара маҭәареи уи зынӡаск аҽакуп, абри аметодика преподавания ҳамҳәо, зынӡаск ихазу иҷыдоу занааҭуп. Убригьы рдыруазар сҭахуп ҳарҵаҩцәа, аиеи, амилаҭ ҷыдарақәа, уи ани Урыстәылатәи ауниверситет уалганы аурыс бызшәа сырҵаҩуп ҳәа, амилаҭ хкы рацәала ахьеиуоу ашкол аҿы аус изуӡом, хазы ихы аус адиулароуп, хазы аҵара иҵароуп. Абарҭқәа зегьы ирыхәаԥштәуп, уи нас аекономикагьы, нас азинҭҵаарагьы ицәырнаго нормативтә ҟазшьақәагьы амоуп, аха арҵаҩцәа ртәы ҳҳәозар, убри аганахьала алагарҭатә школ арҵаҩцәа, иара аԥсихологиа ҳҳәап, аратәи ахәыҷқәа, амилаҭ ҷыдарақәа, дара аҭаацәагьы ҳазегьы, зегьы аҭыԥантәи аҷыдарақәа даара ирыцклаԥштәуп, ҳарҵаҩгьы убри аганахьала иазыҟаҵара. Уи аиҿцаара, аимадара итәы ҽакуп, аха аҵараҵәҟьа, аҳәап, ма аха абри базовый, нас, ԥшь-курск аума, хәба роума, абра имазароуп, сара сгәы иаанагоит, аҵара ҳәа. Уи ҿырԥштәык ала иаажәгазар акәхап, аха са дсыздырам, дышәдыруазаргь сыздырам, аха Урыстәыла арҵаҩ занааҭ соуеит ҳәа ицо иахьа ҳаамҭазы сара дыҟаӡам. Иуадаҩуп, ҳа ҳҿы аус изуӡом, нас. Иара дагьыҟаӡам арҵаҩ занааҭ. Аԥсихологиатә ҷыдарақәа сҳәоит аԥхьагьы акы. Иашаз, уи Урыстәыла уажәы ицаны арҵаҩы азанааҭ зуа саргьы дсыздыруам. Уи акоординациатә еилатәара анҳамаз, ҳазлацәажәоз, ауниверситет афакультетқәа иаҳа ирдырратә, рус зеиԥшроу, азанааҭқәа зеиԥшроу рдырра азыҳәан абри аӡыргара апроцесс ҳалагоит ҳәа, уажәшьҭа акы еибаҳәаны иҳамоуп, аграфикгьы ҳаҿуп, ашколқәа рҿы ҳнеины афакультетқәа иаҳҳәап, гәыԥла абас еидкыланы агуманитартә блок, профориентациа еиҿаҳкаауа, нас афизика, аматематика, агроинженертә факультет, абас гәыԥла еиҿкааны, ашкол хәыҷқәа ҳрацәажәаны, убри иргәаԥхаратәы, убарҭ азанааҭқәа алырхратәы, убас еибыҳәаны иҳамоуп, дара рзанааҭ иалырхуа аҿы рҭаацәарагьы анырра ҟарҵоит. Уи зны-зынла дара ахәыҷы игәамԥхозаргьы абри алухроуп ҳәа идырцалоит, нас уи ҽеи алҵӡом, ҳарҭ ибзианы иаҳдыруеит, зны-зынла драмақәагьы ҟалоит, иацу рацәоуп. Изхысҳәаауа, убри аус, убри аӡыргара ҵак ду амоуп. Избан акәзар, иара игәаԥхарала иалихуа, ҽакала амотивациа амоуп, ҽакала дазныҟәоит. Ҳарҭ нас, Баҭал Антип-иԥа иҳәан, абра ҳарҭ ҳрыхәаԥшны абри ԥсуала иааӡо далҳхуеит. Ани ԥсуала иааӡо аԥсуара ааӡара амацара акәӡам. Ара иааӡо ауаҩы имаашьо иоуп. Имаашьо инакәзаалакгьы еснагь акы иурҵоит, ани иаашьо уи итәы зынӡаск еилкаауп, ани иааӡо ауаҩы имаашьо ауаҩы иоуп. Уи азыҳәан ҳарҭ ҳанрыхәаԥш, рдырра усҟак идумзаргьы, зегь акоуп, ауаҩы днааӡо, имаашьо ауаҩы ианакәзаалакгьы ус идулар, алҵшәа ҟалоит. Ари апроблема даара имариам аӡбара проблемоуп. Избан акәзар, ари нас абра уналасны, ари хымԥада, нас уажәы ала афымца атәы шәалацәажәеит, ишәҳәеит, ацхыраара роуеит, егьиуеит. Ари фрагмент-фрагментала еиҿукаауа ус акәӡам. Ари программа дук еиқәыршәатәуп. Ари нас ҳазынтәыкгьы бзиа иаҳбоит, ареформа, ареформа ҳҳәоит, аха нас уигьы иахьагьы иаҳҳәап, ареформа, ари реформа ду аҭахуп. Избан акәзар, убри зегьы ҷыдала иалукааша арҵаҩы ифигура абас дышьҭыхны дырбатәуп, ҽакала ари аус аӡбашьа амаӡам. Иаҳҳәап, алафахәы ҳҳәоит, алафахәы иахьа, алафахәыгьы ҩынтә-хынтә иреиҳаны иуҭаргьы, иаразнакала ари аус еиҿкаахо аус акәӡам. Избан акәзар, ари ршьаҿала узнеины, программак, абри амҩа ушықәу еиԥш, абас шықәсык, ҩышықәса рыла еиҿукаауа ус акәӡам. Насгьы ҳарҭ нас азҵааран шәҳазҵааит, ишԥаҟала абас, абри ихароуп, ани ихароуп, уи аҳәара мариоуп, анҭ рхароуп, арҭ ирхароуп ҳәа акәӡам. Ари апроцесс зхылҵыз удыруазароуп. Ҳарҭ нас ҳазынтәыкгьы Совет мчраан ауниверситетқәа ҳалга, ашколқәа ҳрылгеит, аҭагылазаашьа усҟан ишыҟаз ибзианы иаҳдыруан. Уа ҽакала зегьы еиҿкаан, Абри инеиқәдыршәоз, ажьыраҿы аџыр иандырҭәо еиԥш идырҭәызоуп. Нас уи ишахәҭоу еиԥш уацнымҟәар, ашьшьыҳәа ижьакцо-ижьакцо иҟалоит. Уи азыҳәан иахьа ҳазҭагылоу аамҭа убас иҟоуп. Ари ҽакала иҳәозар, вызов времени. Убри ҳарҭ еиҿаҳамкаар, ҽакала иҟалаӡом, аӡәгьы дааны ҳарҭ абри аус ҳара ҳзыҳәан изеиқәыршәаӡом. Нас уажәраанӡа ианышәҳәоз даара ижәабжь бзиоуп ҳәагьы ацысҵеит, нас абри апрограмма ашкол аҿы изхысыз ауниверситет аҿгьы даҽакы, нас рымҭиуа ҳәа, нас убри даараӡа ииашаҵәҟьаны уажәраанӡагьы изызхәыцтәыз, нас шьаҿа бзиоуп ҳәа сахәаԥшуеит. Абра даҽа зҵааракгьы ҳалацәажәарц сҭахуп, нас ашколқәа рҿы имҩаԥыргоит олимпиадақәа, амаҭәартә олимпиадақәа. Ахәыҷы аԥхьа ашкол аҿы дахысуеит ари аолимпиада, уа иаиааиз ақалақьтә ахь днеиуеит, анаҩс ареспубликатә олимпиада. Абри аҵаҩы ахәыҷы абриаҟара олимпиадақәа дырхысны, иаҳҳәап, ауниверситет аҿы данҭало, абри, нас, џьара цхыраарак аҳасабала, ма иаҳҳәап, ԥышәарак убраҟа иҭины, анаҩс егьырҭ, сыздырам уи, нас, џьара, аха убри ашколтә олимпиадақәа рҵакы еилкааны ҳазнеиуазар, нас убригьы ахәыҷы иҵегь астимулк аҳасабала, убригь Ишәҳәо сара еилыскаауеит, заа аҭак ҟасҵоит, нас. Шәалага шәара, ҳаргьы ак ҳзацҵозар. Абри ахәыҷы иалахәу олимпиадаҟны, ус ҵыԥх, егьи ашықәс азыҳәан иҟашәҵеит шәара. Иалахәыз ахәшьара зауз, ахәшьара бзиақәа зауз, ииааиз, иҭиӡом аԥышәара ашколқәа рыҟны. Убри амаҭәар иҭиӡом ашкол аҟны. Ииааиз ауниверситет аҟны ари арҵаҩратә ааӡара ахьыҟоу ҭаҳиоит, ииҭаху занааҭ ала, арҵаҩра аганахьала. Аԥышәара иҭиӡом. Аԥышәара иҭиӡом, акгьы иҭиӡом. Ашкол аҿгьы убри аолимпиада уаҳа сцена ишышәҭахеит. Убри аолимпиадаҿы ииааиз, нас, иусумҭақәа, значит, ауниверситет ашҟа иаарышьҭуеит. Ауниверситет иара изанааҭ идыргылоит, амаҭәар иара иҭаху, иалихуа, алхны, екзаменда ауниверситет дҭало. Уи замануп ус иҟазар. Уи ауниверситет олимпиада атәы хазуп, уи нас ҳарҭ ҷыдала иалаҳхуеит, занааҭла иалаҳхуеит, насгьы абри аолимпиадала ауниверситет иҭало, абарҭ инықәзаалакгьы иалубааратә иҟоуп аҵара ахьынӡарҵо, избан акәзар, ҽакала иазнеиуа аҵараҿы ирҭахны инеиуеит. Хана Владимир-иԥагьы иласҳәт, абас ҳанеиқәшәаз, ныҳәа дук еиԥш имҩаԥысит аушьҭымҭацәа ахьтәы медалқәа аӡныбатәи ранашьара, уи 100 инреиҳаны асценаҿ абас игылан, иԥшӡаӡа, хҩык раҟара роуп, ҩыџьа роуп Аԥсны иаанхаз, егьырҭ зегьы Урыстәылаҟа аҵара рҵара ицеит. Нас ԥшӡала аҵара рҵап, аха ушьҭахьтәи иаауазар. Иаауазар, вот. Ҳарҭ иахьа ҳазҭагылоу аамҭа абас иҟалеит, ауаҩы ҳаизықәԥо. Убас аконкуренциа ҟалеит ауаҩы изыҳәан, ҳарҭ ауаҩы дҳазхаӡом. Ҳауниверситет акәзар, ҳарҭ ибзиаӡаны иалубаауеит абри апроблема шаҟа иаҳарку. Иаҭахуп ҳәа исыԥхьаӡо иацысҵо хәыҷык абри аҳәынҭқарратә кадртә политика ҟазар. Аҳәынҭқарра министр убри ахылаԥшра ҟаҵаны, ицо, иаауо, иршьтәу, иаашьтәу, иаауаз зегьы, шәаала ҳазҳәоз зегьы арахь иаашьҭыр ҭахӡам. Аинститутқәа, ауниверситетқәа аауеит ара, шәаала ҳәа ахәыҷқәа рахь инеины, ахәыҷқәа рахь инеины азин рышәымҭароуп, аҵара министр ус рҳәароуп, аҵара министр ада иалахәымкәа абра аӡә дмааиуа. Ицааит, аҵара рҵароуп Урыстәыла амедицина, иҳамам азанааҭқәа рыла ицаны, уи ицаны аҵара рҵааит, аӡәгьы мап иҳәаӡом, аха иҳамоу занааҭқәа рыла уахь ашьҭра аҟәыхра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. ус изныкымкәа иҳҳәахьеит. Хьыбла Гиви-иԥҳа, иацышәҵа абри олимпиада азҵаара. Олимпиада азҵаарақәа рзыҳәан иаҳҳәозар, сынтәатәи олимпиада еиқәҳаршәо, нас аиқәыршәара азыҳәан аспециалистцәа ҳаргьы иҳамоуп, аха иадҳаԥхьалоит аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи аспециалистцәа, ҳаимаданы ишьақәҳаргыло олимпиадоуп. Хымԥада, ҳаилацәажәара шыҟоу ала, урҭ ацхыраара рнаҭоит аиааира згаз ахәыҷқәа, нас аҳәынҭқарратә университет аҿы аҭалараҿы уагь ацхыраара роуеит, абас еиԥш аимадара ҳамоуп, иаадыруеит, амҩа ҳақәуп. Иахьынӡалшо ала, ган рацәала иҳаӡбоит абри азҵаара. Арҵаҩы иҳаракыра, ишышәҳәаз еиԥш, ашьҭыхра азыҳәаны иҳалшо зегьы-зегьы аҟаҵара ҳаҿуп. Иахьынӡалшо, иахьатәи аамҭазы, нас, ақыҭарҵаҩы ҳҳәама, ақалақь аҿы аус зуа арҵаҩгьы ҳаизхьамԥшыр ауӡом, ақыҭарҵаҩы хымԥада ацхыраара иҭахуп, уи апрограмма шәаргьы шәаҿуп, ҳаргьы ҳаҿуп, Ирина Константиновнеи сареи абри амшқәа зегьы-зегьы, нас, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла нас аус адааулеит, иара убасгьы иазгәаҳҭеит аҳәынҭқарратә университети аҵара аминистрреи рхала арҵаҩы ицхыраара шыҟамло. Абраҵәҟьа зегьы-зегь ҳара иҳамазароуп аимадара, аҳәынҭқарраҿы иҟоу ауаа рхаҭарнакцәа зегьы-зегьы арҵаҩы ацхыраара иҭароуп, ирҭароуп. Избан акәзар, арҵаҩы ари аҳәынҭқарратә идеологиа аҿар ирылазырҵәо иоуп. Убри азыҳәаны уи ган рацәала ацхыраара иаҳҭароуп, дахьнеилакгьы, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ҳнапы дықәыргыланы, абас абри, нас, иҟаиҵо аус шаҟа ихадоу, шаҟа ҭакԥхықәра ацу аилыркаара аҭахуп, нас ауаа ирыларҵәатәуп абас еиԥш иҟоу. Нас аулафахәы аӡбахә ҳҳәозар, дунеихаангьы иҟаӡамызт аамҭа арҵаҩы зегь реиҳа иулафахәы дуны, аха уи иаанагаӡомызт иҭакԥхықәра иаҳа имаҷын ҳәа. Ҭакԥхықәра иаҳагьы идын, иахьагьы идуп, уаҵәгьы идлароуп арҵаҩы. Избан акәзар, дызҿу аус даараӡа ихадоу усуп. Абраҵәҟьа адгылара иаҳҭароуп зегьы, аҭаацәа аԥхьа инаргыланы. Иҟамлароуп абас еиԥш аҭагылазаашьа аҭаацәа иахьеилатәоу арҵаҩы иӡбахә ишакәым аҳәара. Абраҵәҟьа даараӡа дланарҟәуеит арҵаҩы абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа. Иагьа диашамзаргьы арҵаҩы, иагьа диашамзаргьы аиҳабы, аиҳабацәа ҳара-ҳара ҳаицәажәаны убри аус еилҳаргароуп ахәыҷы даламырхәӡакәаны. Абри ҳара ҳаицәажәара иакәым ҳаицәажәара ахәыҷы даналахәлак, убысҟаны арҵаҩы иҳаракыра лаҟәхоит, арҵаҩы истатус лаҟәхоит. Ахәыҷы арҵаҩы игәра агара даҟәыҵуеит. Ахәыҷы арҵаҩы игәра игароуп. Игәра анигалак, убысҟан алҵшәагьы ҟалоит. Арҵаҩгьы иуаҩӡара ҳаракхоит. Аҭаацәагьы зегь раԥхьа исыргылоит сара арҵаҩы иҿы ацхыраара аҭаацәа рганахьала иҟазароуп иахьатәи аамҭа азыҳәан. Ахәыҷқәа, нас, рдунеихәаԥшра акалашәа иҟалеит, нас, аҭаацәа рхаҭагьы иазымиааиуа иалагеит абарҭ ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьоума, рдунеихәаԥшышьоума. Зны-зынлагьы арҵаҩцәа уи аганахьала иаҳа ацхыраара аныҟарҵогьы убалап. Убри еилкааны, ган рацәала арҵаҩы ҳидгылар, ашкол анапхгарагьы зегь раԥхьа иргыланы, арҵаҩы ивагылара аӷьараҳәа ҿыц иааиз арҵаҩы нап идкыланы, ацхыраара иҭара есымша, зегь реиҳа иуадаҩу аклассқәа нас идмыжьлакәаны, нас иаҳа, нас, иуадаҩу амаҭәар аҿы ацхыраара иҭаны, уа иҟоу ашкол аҿы ашкол еилазаара зегьы-зегьы рнапы идкыланы абас ацхыраара ирҭар, усҟан алҵшәа ҟалоит. Ишаадыруа еиԥш, арҵаҩы иқәыӷәӷәо аструктурақәа даараӡа ирацәоуп. Иара ахәыҷы аԥхьа днаргыланы, ахәыҷы, аҭаацәа, ашкол анапхгара, аҵара аминистр, абарҭ зегьы-зегьы ҳара арҵаҩы ҳиқәыӷәӷәоит. Аха уи адагьы ԥсыхәа аӡам. Ашкол аҿы уаннеи ҳиеигәырӷьаны, ушьҭа иуҭаху ҟаҵала ҳәа даанҳажьыргьы алшаӡом. Уи есымшагьы ахылаԥшра иҭахуп. Аха убри ахылаԥшра иаҳа ирманшәаланы, иаҳа, нас, ацхыраара иҭаны иҟаҳҵар, Абраҵәҟьа сгәы иаанагоит, иҳалшап ҳара аҿар инеиуагьы маҷӡам ашкол аҿы. Убарҭ аҿар реиҵааӡара ҳалшар, аҭаацәагь ҳадгылар, ҳаргьы ҳаҽҳарӷәӷәар, сгәы иаанагоит, еиқәҳархап ҳашкол. Уи аҿы ицхыраагӡахап, хымԥада, нас арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа ҳәа иалашәгалаз убри аус аҿгьы ицхырааҩцәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас ҳаицәажәара хҳаркәшоит, сынтәа арҵаҩы занааҭ ала иалго рацәаҩума, ашкол ахь ицо шәзықәгәыӷуа рацәаҩума, ус еиԥш шәымоума, ишԥаҟоу? Сара сганахьала ишәасҳәар сҭахуп, афилологиатә факультет аҟны аԥсуа бызшәеи алитературеи аҟны иалго имаҷӡам. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарратә бызшәа анҳадаҳкыла анаҩс иааҳартит аԥсуа бызшәеи аԥсуа школ хазы иааҳартит, хазы иааҳартит аиҭагара атеориа ҳәа, аиҭагара аганахьала аус зуа, аԥсуа бызшәеи алитературеи анаҩс иҳамоу аԥсуа бызшәеи аԥсуа теориа, алитература. Рызегьы еидкыланы, 30-ҩык инареиҳаны иҳамоуп иахьа иалго. Убырҭ зегьы, аиаша уҳәозар, ашколқәа рҟны аусура зуа дыҟоуп. Ашколқәа рҟны иргахьеит абри, биуџьетла иҳадаҳамкыло хықәкылатәи ахырхарҭала убарҭ иҳадаҳкылаз абжеиҳан иааны иргахьеит, аусура иаҿуп ашколқәа рҟны. Угәы иаахәаратәы иҟоуп. Нас ҳарҭ ҳразҵаауеит, аҵара рҵоит ҳаҟны, аха аус шԥаруа шәа шәҟны ҳәа. Угәы иаахәаратәы иҟоуп рҳәоит, нас аҿар иҳамаӡам ҳҳәар ҳиашаӡам. Аҿар бзиа иҳамоуп, иҳааӡо ахәыҷқәа аҭагылазаашьа роур, сгәы иаанагоит ашколқәа рҿы инеиз ашколқәа ихәӡом ҳәа. Нас акызаҵәык исҳәарц исҭаху, сынтәа иалго, ашколқәа ирылго, ааԥхьара ҟасҵоит, афилологиатә факультет иреиҳау факультетуп ауниверситет аҟны. Зегьы рганахьала аӡәгьы игәы иалымсааит, аха Аԥсны азыҳәан аԥсуа бызшәеи алитературеи ахы инаркны аҵыхәанӡа инҭкааны изҵо аҳәынҭқарра анаҩс ашьақәыргылараҿы зхы иазырхәо ируаӡәкуп, ируаку факультетуп. Ааԥхьара рысҭоит, ҳа ҳҟны инеиаат. Анаҩсгьы ашколқәа рҟны ҳнеир ҳҭахуп, ҳара арҵаҩцәеи ҳареи аимадара ҟаҳҵар ҳҭахуп. Шьоукы ҳарҭ рзы бзиа иаабоит ҳаицны аныҟәара, аха ҳаицны аныҟәара аасҭа хазы хаҭалатәи аныҟәара иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Апрофориентациатә ахырхарҭа аганахьала, избанзар иаҳдыруазароуп иахьа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа олимпиада зҽалазырхәо уахь ҳнеиргьы ҳҭахуп, избанзар иаҳдыруазароуп зҽалазырхәо, зҽалызкаауа, убырҭ зегьы рсиа ҟаҵаны ауниверситет аҿы иҳамазаауеит. Убри ахырхарҭала ицо ҳа ҳахь инеиар, ааԥхьара раҳҭоит, инеиаат, уаагьы аконсультациақәа ҟаҳҵоит, ҳара ҳгәы иҭоуп, иаарту ашәқәа ҳамоуп, ираҳҳәоит инааша, инцаша, проблемақәас иҟоу аӡбараҿоума, ирзеилымкаауа азҵаарақәа рыӡбараҟноума, есымша ҳрыдгылоит, бзиала шәаабеит. Роман Саид-иԥа, нас ахимиа, биологиа, аматематика ирацәоуп амаҭәарқәа ирзымхо, уи иалго? Аҭагылазаашьа мариаӡам. Аиашаз, убри аԥсабаратә дырра ацикл уҳәозар, естественно, научный, физика, математика, биологиа, химиа, географиа, ашкол ашҟа ицараны иҟоу зегьы аус руеит, аӡәык-ҩыџьак алоумҵакәа, егьыс ашкол аҿы аԥшьбатәи акурс ашколқәа рҿы аус аура иалагахьеит. Проблемас иҟоу есааира имаҷхоит. Убри ауп ҳарҭ абри атенденциа ԥаҳҽроуп, ҽакала азнеишьа ҟалаӡом, избан акәзар, наҟ-наҟ ашколқәа зынӡаск ирауӡом абарҭ арҵаҩцәа азыҳәан. Ҳарҭ иҳалшо, иаҳҳәап, аинструментқәа ҳнапаҿы усҟак ирацәаӡам, иҳалшо ҟаҵара ҳаҿуп, аха убри атенденциа ҳамоуп иакәымкәа. Шәеилкаауп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа ҳдырраҭара шәхахьала шәырхәыз, аиашазы, имариоу зҵаараӡам, аха нас аусура, ишышәҳәаз еиԥш, аусеицура иацҵоуп, уи иҵегьы шәырӷәӷәозар акәхап аԥхьаҟа. Акызаҵәык нас, ҳаԥхьаҟа иааиуа азыҩаӡара ҳараку, адырра бзиақәа змоу аҿар ҳаурц азыҳәаны аҭакԥхықәра зегьы еицаҳзеиԥшуп, уи зегь раԥхьаӡагьы аҩнаҭа, аҭаацәа, ашкол, нас иреиҳау аҵареиурҭа, зегьы еицаҳзеиԥшуп, убри аус аҿы зегьы ҳус акызароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп даараӡа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, ари азҵаара ҩаԥхьа ҳаиҭазыхынҳәуеит, шәус еицура анаҩсгьы ҳацклаԥшлоит, иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Иҭабуп. Аманшәалара. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара иахьатәи «Ашкол иагу иабзоу», абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.